Be Info and Knowledge YouTube channel along nanglitum kadokave aphan puthot kardom pajirlo. Pini labangso video along Chiti phli arni New Delhi along Karbi Anglong angkang hile ke-ot asong atum India government lapen Assam sorkar angbong monsam aphuthak mate Karbi Peace Accord kachethok aphuthaksi pini labangso video along pachini ponpo. Labangso video along labangso lamdon kachethok ahut kopipisi sorkar pen ajakong kipi lapen kopipisi labangso alamdon ajoine Karbi Anglong along kachingthur asai kedeng ponji ma, laso aphuthaksi pachini ponpo. Tangte kecheng pen kejut an nanglitum labangso video lang pontha lapen nanglitum aphan neli kachiningri kangtung abangke neli labangso video kaselamji aphan penang an aghonta apor chipilo, athe haladak bang areng kelok alam pensi ketok saide, lasi kelar pen lapen nanglitum aphan kosonsi kapachiniji ma, laso aphuthak neli ketok lapen translate pon, kelar pon, lahai kachepaduk pon do, lasi nanglitum aphan puthot kachiningri kangtung abangke nanglitum labangso channel subscribe pontha lapen labangso video like lapen un-an un-an pen nanglitum share pontha. Tangte pangcheng ponlonang labangso video. Non penke Karbi Anglong Autonomous Council aphan Karbi Anglong Autonomous Territorial Council pusi amen ir ponpo. Lapen member ke bang 50 doji. Laso angbong pen bang throk ke nominate pon. Laso angbong bang hini ke so-arlo atum aphan anghoi raipi ponpo. Governor pensi la bang throk atum aphan ta ingvai ponpo. Kaprek atum anke bangphu kangvai pensi ingvai ponpo. KAAC along bangphu kangvai pen anghoi 44 doji. Laso angbong anghoi 34 ke ST mate inglong aso atum aphan rai ponlo lapen anghoi 10 ke kedo-an akhei atum aphan open category alongsi bi ponlo. Rong rup arlo rihing ami scheme pachun ponpo. Laso angbong non-conventional energy sources, solar energy, renewable energy lapen mini hydel projects. Khei barim atum aphan welfare and development of minority communities, indigenous faith ateng kapame lapen pachingthur ponpo. Small cottage and rural industry ta dopo. Primary, secondary, higher secondary education along vocational education parlo ponpo. Seke ta pi ponpo, laso angbong adult education lapen college education general ta parlo ponpo. Reserve forest pen bikok marat mareng api aphan keraikom heihui ke forest alongsi parlo ponpo. Monit aphai lapen topography alam mathasi India government lapen Assam government atum KAAC aphan kapachingthur asai kedengji aphan budget pabat pon ta thek. KAAC along Principal Secretary aphan Assam government along Commissioner lapen Secretary atum angdeng an aman dopo. KAAC along department, directorate atum aphan Assam government along Additional Secretary atum angdeng ateng aman longpo. KAAC along asaiphu atum administrative lapen financial power alanglitum arpu ateng ajakong longpo. KAAC angkang Deputy Commissioner lapen Superintendent of Police atum aphan arpu kipi ahut KAAC Chief Executive Member thihek pen CEM aphan chingvai pon nangji. KAAC pen district arlo kapachingthur asai aphuthak arpu kipi aphuthak Principal Secretary anatthu pen Deputy Commissioner abang Chief Executive Member CEM aphan pachini pon nangpo. Assam government atum Hill District hini aphan DIG Police arpu pathik pon un. KAAC along Karbi alamsi official language ke-en ponji aphuthak Assam government atum lang ponpo. Halapu Hindi, English lapen Assamese ke official purpose aphan enbom nangji. KAAC angkang lo kethan ahem along Hindi, English, Assamese lapen kaprek alam ta than ponbom nangji. Assam along Karbi alam associate language kehok ponji aphan kehang aphuthak Assam government atum committee seng ponpo. Committee ahin pen Karbi alam kapangtang lapen kapachingthurji aphan Karbi Literary Society lapen kaprek Karbi asong atum pen chingvaisi national angdeng an keleji aphan suitable script selam ponpo. KAAC pen angtan kedo a-Karbi atum aphan ST kehok ponji aputhak India government atum Assam government pen lang ponpo. KAAC pen angtan kedo Karbi atum aphan Assam government atum ST Hills aman pipon ta thek. KAAC pen angtan kedo Karbi atum aphuthak kapachingthurji aphan mathasi Assam government atum Karbi Welfare Council seng ponpo. Assam government atum Karbi Youth Festival kapachethang lapen kerapdunji aphan klem pon nangpo lapen lake dihin akerap piponpo. India government lapen Assam government atum Taralangso along Karbi Cultural Center kebiji lapen Karbi alam lapen ajutang kapachingthurji aphan academy tame kangpu ponji aphan sai deng pon nangji. Kapachingthur asai angbong India sorkar pen kedeng ponji asai lake lason henlo. Dimapur Airport an kedam kejoikeji aphan Dhansiri anat four lane atovar selam ponpo. Diphu pen West Karbi Anglong Meghalaya ahoi an Hamren anat pen highway selam ponpo. Diphu along Hotel and Tourism Management Institute ingpu ponji. West Karbi Anglong angkang Dongkamukam along District Hospital ingpu ponji. Hawaipur Railway Station aphan railway station kangthim mate full-fledged station kehok ponpo. Karbi Anglong along Regional Office of Spice Board and Rubber Board kekim. Diphu along kedo Doordarshan Kendra kapathe lapen station kangthim pacheplangpo. Diphu Prasar Bharati aphan radio station kangthim kehok pon. West Karbi Anglong along Doordarshan Kendra lapen radio station kebi. West Karbi Anglong along solar power project dorplup an. Karbi Anglong along Sainik School ingpu ponji. Kheroni along sugar mill mate seni akor ingpu ponji. Jagiroad, Dongkamukam pen Lumding along an train kapacheleng lapen West Karbi Anglong along train station ta bi ponpo. Karbi Anglong an aphan FCI warehouse bi ponpo. Karbi Anglong along Greenfield Airport kim ponpo. Assam University Diphu campus aphan Central University kangthim kehok pon henlo. Lapu Assam government pen kedeng ponji kapachingthur asai lason henlo. West Karbi Anglong along Secretariat Complex kekim. West Karbi Anglong along Ronghang Rongbong atum aphan Cultural Hub kekim. Diphu along KAAC Capital Complex kim ponpo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aphan KAAC Guest House kekim. Deithor, Manja lapen West Karbi Anglong along Food Processing Plant, Warehouse with Cold Storage Facility ahem kim ponpo. Diphu along kephir kethak aphan training, production lapen marketing center kim ponpo. Diphu lapen West Karbi Anglong angkang Dongkamukam along Veterinary College Hospital kim ponji. Baithalangso along chek aphan Bamboo Nursery cum Production and Processing Center kim ponji. Organic Horticulture Park ta kim ponji. Dokmoka along lang a-ok aso kebi aputhak Fish Breeding Training and Farming Center kim ponji. Hamren along dawai pipepin pen har kaselamji aphan Organic Manure Production kim ponji. Diphu along Indigenous Food Park ta kim ponji. Dongkamukam along Vocational and Skill Development Training Institute ingpu ponji. Hanso aphan Ginger Dehydration Plant and Modern Food Processing Plant kim ponji. Arphek kaselamji aphan Broom Making Factory kim ponji. West Karbi Anglong angkang Hamren along Government Degree College kim ponji. Block 3 along ta Mesen Hospital kim ponji. Bokajan along Regional Resource Center of State Institute of Panchayat and Rural Development kim ponji. West Karbi Anglong sai katiki anat kacharliji aphan Agricultural College kim ponji. Nagaland lapen Meghalaya ahoi along sa katikiji aphan aning rung ponpo. West Karbi Anglong along Forest Training College kim ponji. Karbi Peace Accord along lahai hui kapachingthur asai kedengji aphansi sorkar pen cheparai ponlo. Lasi mo kevangji arni ilitum Karbi Anglong sitame ansose chingthurdunpo pusi ning theponlo. Pini labangso video along la-an vetlo. Puthot nanglitum aphan kaprek a-video pen chetong thupo. Pini puthot nanglitum aphan kachiningri kangtung abangke, nanglitum labangso channel subscribe pontha. Labangso video ta like, share lapen comment ta piduntha. Kardom.